Dapat may manginutan para sa karahayan kan kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Maray na aga. Makaskason kumpadreng nal, fetsa 4 na baya adi, kana Septyembre, Bermans na, Uwebes, St. Jude Tabe, sa paghampang takan kaaldawon, an mahal na amang Diyos dapat an permi niya tong ipigpaenot sa gabos. O so, mga devotos dyan ni St. Jude, iga po ning pagkakataon pasalamat lamang dyan, baga sa St. Jude Tadeos Paris sa Lapu-Lapu kan Ligaspi. O di sige po, programa na ining Tingog kan Banwaan sagkod kitang alas 10 Tawebes. Maray na aga tabi lamang Madam Beth Costa kan Costa Enterprises. And day niya to na regards man si Madam Pilar Akende. Yun. Diyan po sa Gold Street and Good Luck Novelty. Mga paraan tabay ta dyan sinda tabi naka-monitor sa transistor radio. Kumusta man dyan si June, si Sir June yung relohero. Sir June maray na aga. Katuwang niya to ang news team, siyempre technical si Padingnal, sa IT si Jerome, newsroom si Ma'am Sha Leron, yaon dyan si Jen, si Nicole, ikaw ang pinagasikaso pa, siyempre with Jimos Barrios, and ang kabus na iyan, sa supervision ni News Director Mardela, ako man po ang saydong servidor sa radyo. Check, 1 2 1 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog kan Banwaan. Ray na aga lamang tabi man sa mga taga-Daraga, mabuhay ka mo dyan. Kumusta ka na tabi? Sir Ato Ulim, budayong tropa dyan sa bodega, sa opisina. Petron Tapgas Gasul, bako tabi Sir Jason Gomez Puyo. Yan, Petron Tapgas Gasul. The best man yan. Si Ma'am Rose na Azul and si Madam, si Senyor Hade King Reginaldo sa tuyang mga suki man sa programang Tingog kan Banwaan Albay District Tabi. Good morning man. Lalo na yung patahian dyan sa likod kan Divine Word College of Legazpi, si ATMs, buda si Madam Vance, si Violeta Burilla, nakatutok man sa programa Violeta Borilla 19945. Istorya mo na kita dyan sa luwas. Nasa linya tulos ang sa kuyang pag-iriba si Pading Jomar Bien. Kumpadreng Jomar, what's happening tabi? Good morning. Salamat Pading Pio, good morning sa mga parantabay sa Dagdag na Bareta, padagos ang paginguwa kan lokal na gobyerno kan Santo Domingo na mas resolveran ang nakalawigo nun ng problema kan Banwaan, ang kakulangan sa supply kan tubig sa mga residensya. Ini ang ipinahayag sa DCGB News ni Mayor Nomar Bongbanda kan makaulay kan DCGB News kasudma. Sinabi ni Mayor Banda na ang sa indang lokal na gobyerno iyuan sige sa pagtrabaho tangani na masolusyonan itong problemang ini. And so far, sigun sa saya, medyo okay naman sa mga source ka na tubig, as in ang distribution na okay naman para duman sa ibang mga barangay, mga residentes kan mga barangay. Alagad sa iyang sinabi na bako lang sa sentro sida nakakonsentral, mara nga ningon yan mga baryo na ang sa indang pinagtututukan na sinag papadagos ang sa indang pagingawa na
magkaigwanin malining na supply ng tubig ang lambang residensya bakusan na sa sentro maging sa mga baryo. Kaya man na sinabi na priority pa man giraray kan lokal na gobyerno kan Santo Domingo ang pagtugdok nin dakulang source ng tubig dahil lang sa style na pangmatagalan na dapat ng piyo. Yes. Dahil lang tasangon yan na ang yaon lang sa inda dakulang tangke pero kapos sa tubig. Yeah. May mga identified naman sila mga lugar na pwede ninda na makuhahan ng tubig. As in, saro sa mga problema pa ng PIO dahil ang tawara nin makakanigong pondo ang lokal na gobyerno kan Santo Domingo. Alagad sinabi ni Mayor Bong Banda na padagos man ang pag-inguan ninda na makapanghagad nin pondo tangani na mapagpadagos ang proyekto ninda ini na siguradong mataon nila dakulang kaginhawahan sa mga namamanwaan kan Santo Domingo. Dangugunta si Mayor Bong Banda. So, plano mi po, which is yan yung priority project mi, na kung saan magibo kami ki dakulang source talaga na pangmatagalan po yan. Bako yan, kasi sa yan, igo lang kitang dakulang tangke, which is nga dyan sa bagong San Roque, na kay Puwanta po, madagdagan yan. Kasi medyo haluyan na yan, more than 30 years, I think 40 years na yan, na tangkeng yan. So, we need to sure na gibo pa kita ki mas nakula pang tangke. Para yan ang central station kang tubig ta. May identified ka mo kung source na pwedeng makuhaan? Igwa na po, tig-adalan mo itong Salidong and inaitis sa may San Fernando, which is yung tig-apod nilang apad. Talagang magayon po, malinig, so tubig yan. So mga ipo siguro kita kaya pulang pondo, iba daw tabi ang LTU. Ang sa pag-abot sa pondo, ali sa LGU, wala po. Ang gibota po is talaga nag-sumiter kita kay mga proposal sa mga senador and sa mga line agencies na kung saan pwede tang maagad ng kitabang. And sa tuyang may gusto na congresswoman si Ma'am Crisel. Si Mayor Nomar Bong Banda kan Banwaan kan Santo Domingo. So, Yan pa rin, Pio, kumpadreng Jomar, parang in the final analysis, source ang problema. Roger on that. Source, both sa source ning tubig, buda, source ning fundo. Yan. Duhang source ang problema. Bako, so source kang tubig, buda, source kang fundo. Yan. Ang medyo magayon, may identified na sindang source kan tubig. Yes. Nada ipang develop, tada ipang pundo. Source kang pundo. Yan. May identified naman sinda. Kundi, dakula man na trabaho yan. Yan. Parehas yan, na-identify ninda sa source kan tubig, dakulang trabaho ang kaipuan. Roger. Na-identify ninda sa source kan pundo, matrabaho ka manggiraray para matawang ka kang pundo. Parehong daipa nagbuburolos. So mga Dahil sources pa nagbubulos yan. Pero nagano sabi niya baga, padagosin da sa pagginguwa na maidulok sa mga senador, kongresista, asin sa mga line agencies, tangali na maipadagos ta sa iyo ini ang sa iyang priority program at pinangako niya ini tan siya nagkampanya pa para maging alkalde kan Santo Domingo. Roger. Yan pa rin ang informasyon. Jomar Bian, DCGB. Salamat kumpadreng Jomar sa istorya hali dyan sa luwas. Abay pa daw, tibaad lamang mapangyari man that's good. That's for the community, CGB. Yan na proyektong Antabe. DCG. Yan sa Santo Domingo. DCGB. On the spot report. Engaging. Aber daw, dyan man kita kay Joshua Bino sa dagdag na istorya. Joshua Bino. On the spot report. Good morning, Joshua. What's happening, man? Yes, good morning, Sir Pio. Good morning sa mga parantabay. Una, kung may anong iskara mo sa digdi sa covered court kan Daragalbay, kanya ko matawo-tawo. Ito palang tabi, Sir Pio. Gulpiyon, so gustong magpartisipar para sa nagapadagos mo niyan na blood donation drive. Oho. Na pinag-organizer tabi, Sir Pio, ka na lokal na gobyerno, katuwang na Municipal Health Office ka na Daraga Albay, saan katayuhan siyempre nakatipon min dakol-dakol na dugo, tabang lamang tabi, Sir Pio, yung makadugtong nin buhay. Kala yung tata medyo nabakan diyan, Dok, tabi, pwede. Si
Doktora Edna Frayatan Tabi Sherpio, Mhm. ang Municipal Health Officer ka na Daragalbay, Aramon Takon, pwede ang walk-in, si Sir pwede magpartisipar, kuda ano ang tugon sa inda ka na alkalde na kinaraman sa nangyayari ngunyan na mobile blood donation drive. Dok Tabi, si Sir Pio Fernandez, kanda sa GV. Hi, sir. Sir Pio, good morning. Yes, Doktora Maray na aga, naisabing nyo sa programa Tabi Doktora. Salamat po Tabi Doktora sa oras. Ano po? Now, piraan ko niyan, pero ang estimate niya to na pwedeng makuha dyan na kunyan, na bags nin dugo Tabi. Go ahead po. Ngunyan po, kasi part po ini kang sasatuyan na fiesta celebration sa Daraga. Ang expected donors ni po today, nasa 80 na donors. Oho. 80 personas Tabi Doktora. Yes po, Sir Pio. Oho. Mga kung tagpirirang bags ang pwedeng makuha dyan per person Tabi. Ano, sir? Mga Kasama din po. mga tigpirirang bags ning dugo ang pwedeng ma-extract niya to dyan. Saro lang, sir. Actually, 450 ml lang po. Aha. 450 ml lang. Sarong baso man sa po actually kunyan yan dugo. Aha. Baso, Okay. Sa baso man. Okay. Now, ano yan Tabi Doktora? Maghapon iyan po? Hindi man po, sir. Kunyan lang na morning. Kasi Okay. may activity man po digdibuhon sa covered court para sa hapon na activity. Di kabangang aldaw sa natabi Doktora. Yes po. Oho. Sangun yan, pira na po na personas ang nakuha niya to ning dugo? Kunyan, day pa man, ano ko po, day Oh, ko sige. po Okay. mabilang po sa kunyan. Dakol pa po kaya ang nag-arabot. So Mhm. hopefully ma-reach me po ang target. Na Hindi po sila ma-differ. So syempre, kukunyan mo, i-assess mo man muna. iyo Tabi. Now, who will be qualified na maging blood donor sa mga walk-in? Hindi po, kunyan man po ini, ang nag-announce naman kami. Pero everybody po is welcome. So dati ng donors, sa mga walk-ins, mga students, ang ano po is 18 years old and above. Actually, about 65 years old. Mhm. Ano pa? Pwede po siya. Healthy dapat siyempre. Sa i-assess ni man. Kung sa timbang po, dapat 50 kilos and above. Kung sa kunyan po, kung sa BP, siyempre dapat po ako high blood. Ang hemoglobin po, dapat hindi rin anemic. Kaya iilingon man po sa kunyan. So, kapulahan kang dugo, so hemoglobin. Sa kung ababa, siyempre, guys naman pwedeng kuhaan po ito. Iyo Tabi, ano po. Now, Doktora, ano ang kunyan man? Ano ang kumbaga kakisira pakonsuelo, rekonisimentong tita o man yato, duman sa mga donors Tabi? Ayo, may kunyan po kita. Aside sa ang token na itatao, igwa man po digyang LGU na provide na pagas, pero 10 ining kilong bagas. Para po sa, kunya naman sana, ang, kumbaga, Pasasalamat. Tadi man kita baga pwede magbayad, tadi man mag-ining bayad na ini, Mhm. na dapat baga ang pagdonar is so voluntary ang kunyan. So ini po, kunyan mo talaga, yun na po ito sigano mo pasalamat na sila po nagpartisipar. Tapos so willing na sila magtabag man sa kapwa na nangangaipo. Opo. Iyan mga nag-volunteer, madam, naturalmente gayon, igo kamo ning listang isasaray kung sisay sa mga nag-volunteer. Ano Yes po? po, sir. Oho. Opo, Now, opo. dahil taman pigahaga, halimbawa, mga ipos sinda ning dugo, can they have the priority na matawan maning dugo Tabi in kaso? Yes, sir. Igo po sindang card na as donor. So ito po, pwede itong i-present na kunya na ito. Siyempre, ang tig-ano ta, so availability magkang dugo. Taba kung magagabos na oras, available yan. Kaya nga po kita kunya sa inyo, blood donation. Opo. So iyan doktorang ma-extract na dugo dyan, sa ina po Tabi nindo dadarahon and pagkatapos na i-deliver nyo kung sain,
Ano ba, exclusive ba yan sa mga Daragenyo sana o sa bilog na sa komunidad na iyan tabi? Kunyan po ini, sir. Pagka doon, kuha po kayo ni, ini pong blood na ini, dadaraw to sa blood center, hindi po baga sa compound ng BRHMC. Duman man po ini o dadaraw sa pamamayo ni Dr. Locanyas sa sa BN, sa BSL. Mhm. So, kunyan po, yung po naman ang repository kang bulo, kang mga dugo. Iyo tabi. So, ang disposition po kaya, nasa sa, yaw na po sa inda. So, Ah. tapos po na may ma-request, sa inda na po maduman. Iyo tabi. Di sige tabi doktora kung igwa ka pang gusto man na idagdag kung igwang tugon sa imo si Alkalde Vic manungod yan sa pagpadalagan kan RHU Daraga, go ahead tabi. Iyo po. Salamat po, Sir Pio. Sa ganyan po sana po, nagpapasalamat na po ako sa gabos na aranion, nagpartisipar, na willing mag-donate idugo. Sa dakulaon po ini ang tabang sa mga satuya na ako lang mo, mga taga-Daraga ang actually natatabangan ka ini. Kundi bilog na region sa regional ang kunyang tabaga digdio. Regional ang pag-ano kan sa dugo yung digdio sa BRHMC. So, ini po ang sa pamamayo po ng Samuya na alkalde, si Mayor Vic Perete, nag-invite po kita, nag-encourage po kita para maging healthy kamo, mag-donate si dugo, para makatabang man po, mag-donate si dugo. So, nakulaon pong ang pasasalamat, ini po na ang ano po nindo kasi ang partners na po baga film ang media para po kita sa makataw paki information sa satuya na community. Yeah. Thank you very much po, Sir Pio. Salamat man tabi doktora. Alright, Sir Pio, si Dr. Edna Trayatan, ang Municipal Health Officer kan Daraga Albay. Sa kanyan tadi, Sir Pio, ongoing na, ining mobile blood donation drive, may mga nakasalang na sa Tukawan and tig-extra ka na tadi, Sir Pio, ng dugo kan mga lihensyadong nurse na doktor digdi sa Daraga Covered Court. Yan tadi, Sir Pio, ang dagdag niya itong istorya live sa Daraga Albay. Joshua Bino, DCGB. Thank you so much Joshua, kasabay si Municipal Health Officer Dr. Tan, ano? Joshua Bino on the spot report. Uy, salamat digdi sa mga nagparamdaman sa satuyang text. Good morning Papa Pio, listening kami digdi sa Buraguis. And igwaman ni nagpa-check attendance dyan po sa Rizal. Yan, baka taning talang na lugar sa Rizal. Good morning tabi, Barangay Rizal. May nagaputman. Ano ang latest po sa Peñaranda Park? Okay, yung redesign. Well, yung tama Araw po kayo, ining naghapot po so latest sa Peñaranda Park. Bago kita mag-station break, mag-time check, tawan tayo ining prominensya man. The very latest is, nagpaluwas na nin pahayag, both yung DPWH, Second District Engineering, and yung contractor, manungod sa bagay na yan. So, tama lang na ang DPWH po, magpahayag kaan because in the final analysis, sindaan talagang responsable sa gabos na ayan. Yung approval kan design, implementasyon kan proyekto, monitoring kan compliance kan pagtrabaho sa specs, gabos tabi. It's the DPWH, the implementing agency. Yun, yung implementing agency. Now, ang latest is nagmiriting baga kanakaging 31 kanakalis na bulan purportedly for so pag-conceptualize na and pag-consider na kang redesign kayan pong so entablado. Sindaan da itasabot kung ano pwedeng outcome naman kumbaga yung finished product because sabi ta na nga ni
ang DPWH anigo kaaning sole and prime responsibility for the approval and kung ano ang i-implementar na klase nin disenyo na napagkauruyunan tabi ano po. Sinda anigo ning sole responsibility kaan. Hilingon tata. Ito baga, bago ito so nangyari dyan na insidente na nagrampahog itong so bubong, before iyan na Peñaranda Park baga, pinagpuunan yung physical na trabaho. So mga nakuan niya tong informasyones, both sa mga sources from the group na invuelto sa pagplano kaiyan, pag-implementar gabos sa provincial government, sa DPWH and everything else, pinaghururunan po yan, tabi ano. So, igwa ni pigapod na critiquing, so DPWH nagkonsulta, nagtiripon, mga personalidad, arkitekto, gabos tabi, and kumbaga nagakaigo ning brainstorming, providing inputs kung paano ang pagtrabaho susug duman sa disenyo nin sarong open space park ta may nakahurong si Engineer Ibo ka ito nakahurong ko kaan na bako without reference sa kunya sa Peñaranda Park ang parke nga ya PIO saro sa mga konsepto kan kung ang gigibuhon ng parke is diyan sa luwas saro sa nga main kun nga kan consideration is dapat open. Pagyaong ka nga sa Tahaw Kan Park, hiling mo ang north, south, east, west yan. Hiling mo ang atubangan, ang likod, mag-atubang ka, hiling mo gabos, daing obstruction. Magbirik ka patalikod, hiling mo ang gabos, daing obstruction. Birik ka sa too, birik ka sa wala, daing obstruction. Mahiwas, clear. Yan ang general concept kunyan, kumbaga internationally accepted norm o kaya standard ning sarong parke, open iyan. Kaya yan ang saro sa mga pinagkakukonsiderar tabi ano po. Now, diyan sa Peñaranda Park, bago po yan na napunan so rehabilitasyon kaambaga, buda so pag-reconstruct bago ako na bagayan ang nahiling tangon niya na Peñaranda Park, ibang-iba po duman sa physical structure kaso original. So nagkaigo po ning critiquing kaayan, mga inputs gabos, ano ang sistema, anong disenyo, yung seguridad, yung gabos na gani. Inputs yan, may mga pinagkukonsider but the final say will be dependent po sa DPWH which is the implementing agency. It's just but logical sinda for all legal intents and purposes sindaan igo kaaning say igo ning deber. After taking in consideration itong sa mga inputs na nahugot ninda sa planning kaayan, anong disenyo dapat kan entablado, anong ibubugtak na bubong, ano ang dapat na playground, sa kung igwa dyan yung pinagbugtak na comfort room, igwa pinagbugtak na dressing room, gabos. Tabi, yan. Nagkukuasin na ng input sabi kaan, but the box, the major responsibility, the box stops at DPWH. Sinda ang ma-aprobar kaayan. Sinda an matugot. Pwede ini or what? So sa inda po iyan nakuan. Sa inda yan na prime responsibility being the implementing agency. Tabi, iyan na mga inputs na iyan na nagbuburutwa sa brainstorming, critiquing o kung ano. Those are inputs na pwedeng i-take in consideration, pwedeng konsideraron, pwedeng adaptaron, pwedeng i-revise o pwedeng igilid. Tas sinda nga niyang kunyang kaan, sinda ang kuwang kaan, sinda ang nakakaisik kaayan tabi. So, iyan po ang kuwang kaan. Ang ining pigataranta, nagkakakuro at ayan tabi, apan consulting sa mga personas na nakakaisikan, arog ka na sistema, mga infrastructure na ipig-implementar po kan manlain-lain na ahensyas di gobyerno. It is the implementing agency, in which case, yan na sa Peñaranda Park, yung DPWH, ang igoning final say sa approval and the implementation plus the monitoring. Tabi, kung sa indang patrabaho, nasusunod, susug duman sa program of works. Tabi? So, yan ang mga inputs na nakukuha sa abitan na nga ni. Pwedeng konsideraron iyan, pwedeng dai.
or pwedeng konsideraron with revisions, with kumbaga amendments, sinda nga ni ang nakakaisikaan ang DPWH. May mga suwestyon, arkitektos, suwestyon, konsisay na inhenyero, suwestyon na konsisay na grupo, it will be studied upon. But in the final analysis, it will be the DPWH po ang igwaning final say kayan for its approval and implementation, including po yung monitoring kayan and compliance with all the necessary procedures na dapat nasunodon. Tabi. Sagkod na yan, matapos and i-turn over na po duman sa local government unit, in which case, diyan po sa provincial government of Albay. It is the DPWH. Tadyan sa inda ipinag-funnel, diyan ibinaba sa pundo sindang implementing agency, it's just but logical, sinda po ang igwaning overall responsibility kayan, the plans and the approvals and the implementations tabi kayan after considering yung mga inputs na sa indang nagkakakurua sa mga stakeholders tabi architects, mga inhenyeros, gabos, local government units tabi, but sabi ta na nga ni the buck stops at DPWH. Insofar as yung approval and yung implementasyon kang proyekto as per their approval. Tabi? Oras Pilipinas, alas 9:35. An oras hatod sa Indokal. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Optin-Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liver Aid. May Silimarine na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liver Aid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Ilang bagyo ba ang dumaan, malawakang pagbabaha at pagguho ng lupa, at sa gitna ng kaliwat kanang kontrobersya, nanatili tayong matatag para sa bayan. Salamat po ina sa inyong patuloy na paggabay at walang hanggang pagmamahal. Sa ngalan po ni Congressman Zaldico, Congressman Alfredo Pino Garbin Jr., Executive Director, Attorney Raul Angelo Gil Bungalon, at ng buong Ako Bicol Party List, Viva la Virgen! Viva Nuestra Señora de Peña Francia! Ang leptospirosis ay nakakapinsala sa bato, utak at atay na pwedeng maging nakamamatay. Hindi lamang sa daga nakukuha ang sakit na ito. Kaya mag-ingat sa mga iinuming tubig o gagamiting pangluto. Huwag lumusong sa tubig o putik na pwedeng kontaminado ng dumi, ihi o dugo ng hayop na may sakit. Maglinis, magmasid, mag-ingat. Labanan ng leptospirosis. Kung may posibleng exposure, konsultayo sa pinakamalapit na health facility. Para sa libreng konsulta at reseta, tumawag sa DOH Hotline 1555, press 2. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha.
Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. The Diocese of Legazpi brings you One Voice Part 2. One Voice Part 2, a dinner concert for a cause, featuring the clergy and seminarians of the Diocese of Legazpi with renowned chef Jesse Senchoco, as we serve fine dining experience happening on October 10, 2025, 6 p.m. at the Legazpi City Convention Center, LC3. Reserve your seat now. Tickets available at your local parish or donate through our GCash 0917-559-1800 or at our BDO account through the Roman Catholic Bishop of Legazpi Incorporated 0018-1802-4874. Be a benefactor. Support a seminarian. Anhagad kong pamibi ali sa sendo. Danganing ini sa itong pagtiripo nini, entertainment, at the same time fine dining, lugod mapangyari asin maging mabunga, huli kan sa inong suporta, asin tabang kan sa itong mahal na Diyos. Salamat po! Itagabos may paninimbagan sa nagsaro. Itagabos tiniripo ninyo sa Ginhawang araw, Nay. Ano pong sa inyo? Hi, eto yung kailangan kong gamot. Kaso kaya sa budget ko? Imbis na branded, I recommend Actimed. Actimed? Opo, Actimed. Quality generics na singbisa na ng branded, may up to 85% savings pa. Laking tipid! Yan ang ginhawa sa bulsa. May ginhawa na sa bulsa, recommended pa ng pharmacist ko. Actimed Quality Generics. Mabibili sa Generica Drugstore. Tara na! Ginhawang Generica. If symptoms persist, consult your doctor. Isang pangalan singbisa ng maraming brand. Actimed Quality Generics. Dimples Romana po para sa Ginhawang Generica. If symptoms persist, consult your doctor. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta Lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Sumali at manalo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Hanapin ang promo code sa loob ng sachet ng Jim's Coffee Mix at sa takip ng lata ng Mega Sardines at isend sa Facebook page ng Mega Sardines. Mega ang papremyo. Worth 50 million pesos ang ipamimigay. May GCash araw-araw. 5 winners of Toyota Race at 5 winners ng 1 million pesos. Kaya ano pa ang hinihintay nyo mga kamega? Sali na at baka kayo na ang isa sa mga magiging milyonaryo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Raffle Promo. Per DOH FDAC FRR Promo Permit Number 1573 Series of 2024. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Huwag baliwalain ang kirot na nararamdaman sa tuhod. Baka hindi lang yan joint pain, kundi sintomas ng arthritis. With proper diet and exercise, uminom ng artrisin. Ang artrisin ay undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane supplement na maaaring makatulong protektahan ang kasukasuan. Ito ay may antioxidant
antioxidant at anti-inflammatory properties na tumutulong labanan ang epekto ng arthritis tulad ng pananakit ng kasukasuan, pagkasira ng buto at limitadong paggalaw. Sa tulong ng Artresin, maaring mas tumibay ang cartilage, ligaments, tendons at synovial fluid na bumubuo sa kasukasuan, mas flexible gumalaw, kayang-kaya maglakad o mag-jogging. Mabibili ang Artresin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piuduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. Sunod-sunod ang istorya, si Angel muna. Angel Mustasa on the spot report. Good morning, Angel. What's happening, Mantabi, Angel? Yes, good morning, Sir Pio. Good morning po sa tuyang mga paraan tabay. Sa mga dugang tabapong bareta, imposible na sa gabos na porsyon kan mga salog sa syudad anbugtakan nin mga closed circuit television o CCTV para sa namabantayan asin masusog ang mga personang imbelto sa pagtapok ng basura sa mga waterways. Ini Sir Pio ang kasimbagan ni Alcalde Hisham Ismail matapos magbutwa ang sesyon ka nagkakapera na bugtakan lugod ngayon in mga CCTV ang mga ararani sa salog para madakop ang mga nagtatapok ng basura na nagiging dahilan para magkaigwanin tambak-tambakin mga basura sa mga bubulusan kan tubig na dapat tubigan mag-agi. Sinabi kan alkalde na mas magiging epektibo kung ang lambang mga individual at magiging disiplinado sa indang mga basura. Sabayan pa kan perming pagpapagirumduman kan mga opisyal kan barangay, manungod sa existidong ordinansa sa syudad, manungod sa proper waste segregation, asin sa disposal kaini. Sinabi ni Ismail na sa mga masunod na semana nakatalaan niyang ipaapod ang mga kapitanes kan barangay para iparumdum ang siyang existing order na magrelinig ang gabos, lalo na itong pagdiklag kang kanala. Nangukunta po Sir Pio ang kabtang kan pangkikipag-urunta sa alkalde. I've been doing my part as a city mayor, pero sabi ko po, the interior parts of the barangay, they sa pwede pa yung atutong sa trabaho ko ito mga opisyalis ng barangay. And I'll be meeting with them hopefully by next week. And kasi makatawag ko ito na lang na pag-start. Dahil kung sabi nito sabi, you're gonna look at the structure of the barangay, wala ko duman talaga labor para mag-declag. Wala ko duman. Kaya matawag ko ito. Meet lamang na pang trabaho ko o pang tao lamang i-ugmahan sa mga trabaho. So sa kandidat po Sir Pio kang itataong asistensya man ka na alkalde, nakadepende da po ini sa kategorya ka na barangay, may mga barangay da po kayang sadit, may mga darakula as depende man po sa indang pangaipo. Roger. Yan po Sir Pio, ang mga dugang tapong informasyon, pasalamatan taan PYZ Enterprises kay Sir Raul asin Ma'am Marisa Calio para sa bagong VHS Digdis sa Mobile. With Kuya Boy, Angel Mustaza, DCGB News. Salamat Angel and Boy dyan sa Mobile. And siyempre salamat pala halitang day lamang na kumusta
ang PYZ Enterprises. Ano, yan. Kay Sir Raul, buda sa bilog na tropa dyan kan PYZ. Kan saro, nagtuktok ako dumapadingnal ta pigahanap ko so bupete. Aram mo ang bupete ko na. Sarado na sa bupete kan sa kuyang classmate, amigo, si kunyan, attorney Obet Cabredo niya. Kung nata sarado, mahapot daw ako. Nagtuktok ako duman, nag-doorbell. Dahil man ako midbid. Sige, so karalap-kalap. Siya doon nga nagtuktok ni. Dahil ako nagpa-midbid. Basta, madamakyapot po kung kunyan. Nagbubukas paan. Nga, daay na nga yata. Daay naman dyan. Pigparkila na nga niya ko. Sige, salamat po, tabi. Nangaralas. Siya doon nga nagtutuktok na inis. Ala ko dyan sa PYZ. Sir Raul, tabi na Calio and Madam Calio, good morning. Salamat sa pagiging partner po kan DCGB sa pag-provide po kaining mga wireless communications. Yan, the best. Dakol duman mga VHF padingal. Nahiling ko, pigmaanang ko. So, igong sa mga VHF na saradit na sa nabaga, yan, mga naka-display duman. No di, nag-alas siya doon nga ini agtagtag ka, mag-alas 11 ning udto. Yan. Kataning ninda ko, so bupete ni kuan dati ni classmate na Obet Cabredo, attorney Obet. Morning, attorney Obet. Diyan na nga ako sa Bakakay na sa Bakakay duma sa residensya na gid na kuan kan sa yang law office. Yan. Salamat tabi PYZ Enterprises. Yan. Ako ito so nagtuktok diyan sa Indokan Saro. Istorya pa kita sa luwas. Si Karen Ala. DZGB On the Spot Report. Karen, good morning. Please go ahead. Thank you, Tabi Sir Pio. Inamin man mismo ni Mayor Hisham Ismail, nakadakol ang mga nare-receive kaiming mga negatibong mensahe sa messenger kan mga nakaagisa ng aldaw dahil iyan sa kaagadan na isuspindir ang klase sa pagipaghuron kan DCGP niyo sa alkalde. Ipinahiling mismo kaini ang mga screenshot kan mga mensahe sa messenger na mostly puro mga tao binesan o mga estudyante ang nagme-mensahe sa alkalde na may mga muda ng ititaram sa alkalde asin mararaot na taramon kung may plano pa ini magpasuspindir ng klase sa namarmatian pa sa nang raot kan panahon susog pa sa alkalde dakulang agyat sa iya ang mga siring ka ini nalit kung iisipon ang pagsuspindir ng klase day iyan di basta sana dahil sa scientificong pasihan na dapat munang ikonsiderar bago ang pagpautok asin anunsyo ng mga suspension sa klase. Apera kaiyan, halos na obserbara na kaini ana esekto sa kalidad kan pag-eskwela dahil sa mga siring kaining kaagadan kan publiko kung kaya hagad ni Mayor Ismail ang formal na pakihuron kan publiko sa mga siring kaini asin pagkonsidera sa proseso kan pagsuspindir ng klase bago ang pagparagapo ng mga malalanit na taramon sa kung si Isayman na local chief executive. Yan tabi sa Pio ang report. Karen Ala, DCGB News. Salamat Karen sa istorya hali dyan sa luwas. Day man tabi kamukaan. Ito nga ni baga pading naldadi. Tiriko na ang payong ta. Ang kapote roluho. Nagbabagrat, sige sa nang laog ta sa eskwela. Ngunyan tabi, dit sa nang burubagtak, mumudahon na so alkalinata at taday sususpender kang klase. It's not as that easy as eating a piece of cake tabi. Kamong nagbumbuda kay Mayor Isham, sa messenger gabos, tabi kamukaan. Gulpi po ang pinagkukonsiderar. Natud na paano kita padingnali sa araw kayang kay today man kan dawa gura ano ka kusugkan uran minaralaw kita sa klase baga pag nagbaba yaon la sa classroom tapos sa lato na magkansuuran kulpasuran dispis mauli dahinin mga araw ka ng mga pinag-attribuer ng kung ano-anong tataramon na mumudahon mo si Mayor Isam nag-uran-uran sa nang diit babasulon mo daday nagkukunyanin day nagsususpender kang klase, igwa po nin mga pigbabasa rin yan. Bako man po yan, kapritso sana ni Mayor Isam, bako man yan tabi, pagsunod sana sa kagustuhan kang kadaklang, kundi scientific basis.
mabasar ang alkalde sa rekomendasyon tabi, and so rekomendasyon na ito, pigaadalan kan mga siyentistas, kan mga weather forecasters. Bakit itong subasa sa namahiling nagdadagom na, kung isuspindira na mayor, at dahil kapag mumudahon mo sa alkalde, mapupwede. Tabi, dapat rules-based kita, and science-based kita tabi. Kaya ito nga ni signal number 1, nag-i-eskwela pa baga signal number 1 padingnal bako? Signal number 1, nag-i-eskwela pa kami kaito. Nagbabagrat nin todo, nagkakabaralik na ang payong, nagkakabrulikat na bagang payong. Sige sana, dahil na yung problema. Eskwela sa nang eskwela. Ngunyan, napamper ng maray padingnal. Napamper ng maray ang komunidad. Pera de los ubos. Magurang, mga aki. Saka, paano nakaayan tabi? Igwan ng efekto yan sa learning capacity and absorption kan mga estudyante. Uran sa natakot na kita. Sus Mario Joseph naman, the common sense tabi. Common sense. Kung sa hiling nindo, iyan na oran, madaraning peligro sa indo, sa estudyante nindo, sa pupil nindo, halimbawa sa orang nindo, nag-uuran na ning todo, so harong nindo, bago makaabot duman sa eskwelahan, maagi sa lugar na pinagbabaha, dahil mo na paghalaton pa sa alkaldeng magsuspender kang klase. Ika na mismo, magurang ka. Discretion mo naan na nini, dahil nga na paglaog, nonoy, dahil nga na paglaog, tanharong ta, maagi ka sa lugar na pinagbabaha kung medyo makusog an oran. Logical and practical. You don't need na maghalat pa sa pagsuspender kang alkalde and mumudahon mo kung daim pigsuspender ni alkalde isam su klase. Daim man tabi gayud pwede an. Discretion man nindo tabi yan tabi. Ano po? Kita nakakaisik ang sitwasyon. Ano ba yan? Paano tabi na mga soro suspension na yan? Kaya ito daim man yan uso eh. Ay, nako, napangyari digdi sa tuya, Sabi ni Sir R.B. Borrejon, dating kinatawan Raul Borrejon, and ang masunod tagapagtarampo kan lokal na gobyerno kan Tabaco City, dapat masettle kimaray ang guidelines o dapat masunod so existing. Yan. Tama katabi Sir Raul, kinatawan RB. Roy bro, dapat masunod sa guidelines. Dahil na masyadong ipagparalaong po sa alkalde. Kaya ito nga ni baga kinatawan Borrejon, ang giya sa nang pinagusunod ta, so kung anong signal, iyon lang, igoning corresponding kaya ito, dahil yan na komplikar. Natuod kita kaya ito na pag signal number 1, dahil klase ini. Signal number 2, dahil ng klase ini. Duman lang ito. Dahil ito masyadong nakomplikar kan mga panahon. Ang nagpapautob ka ito yata. So DepEd, panahon pa kito kang MEX, kang DEX, kang DEC, ngunyan DepEd. Ito bagang panahon padingnal. DepEd sana nag-anunsyo. Signal number 1, dahil klase une. Signal number 2, dahil klase. Settled ang gabos. Nakomplikar na ka, naglaog na su LGU, naglaog na su DILG, naglaog na su Malacanang. Yung mga very recent pa lang ining taon. Nabigla na sa nakita kan su DILG, sa paagi ni Secretary Remulla, nag-intervenir na yung nag-suspender kang klase. Kay to DepEd sana, igwaning ekstido dyan na memorandum circular na pinagpapautob regarding po sa pagsuspender kang klase. Kaya yan na masyado ng dependent so tao sa dai mo na masabutan kung sisay so hahaputan. Yan. Kaya iyunan ang dipisil. Kay tubaga Sir RB, yun na nga nagbarlukat ng payong ta. Sige, sa eskwela ta. Maski nagbabagrat na dyan. Maria Joseph na sabi naman ni 5462, dapat po hindi centralized DILG ang desisyon regarding class suspension like before. Ay, nako tabi Buda, sentido komon yan Sentido komon. Kung anong lugar nindo, an aki nindo, maagi sa lugar na delikado, kung igwan ng sobrang uran, dahil na pagpalawga, dahil na pagbasula sa alkalde.
Dahil na pagbasurak sa gobernador, kung natataday ka nagsuspender, sentido ko mo, dahil na pagpalauga, kung nahiling mong igwaning clear and present danger, sa pagkapalaog kan aki mo, kung igwanin pag-uura na makusog. Yan. Maray na aga tabi, Sir Kinatawan RB, naburihon. Ano lamang ang pangudtuhan mo diyan sa Tabaco City? Di ba? Ay sabi ni Sir Kinatawan RB, approve nga ya. Salamat ka sa inyo pagantabay. Mabulta kita. Yan po ang tingog kan banuan. Tapag Webes hanggang sa nakitang 10. Supposedly baga, oral daw, 9 to 10:30 kita. Pero pag Webes, hanggang lang kitang 10. Tapag Webes, naglalaog po ang PhilHealth kada alas 10. Salamat. Mabulta po ang sa inyong lingkod. Sa inyong nadangog ang